merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir nişasta ile karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar sıvı sabun katacağım içine. Önce biraz nişastamızı dökelim. Sanırım bugün bu nişasta bitecek ya. Şimdi gidip arkadaşlar biraz sıvı sabun koyup geliyorum. Durdurma tuşu yok. Kıtlık çekiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz kattım, bakalım. Biraz deneyeceğim. Olmazsa devamını denemeyeceğim. Bu ne lan? Bir şey olmadı. Eridi gitti içinde. Biraz daha gidip sıvı sabun koyup geliyorum. Çünkü olmadı bu. Tuvalete gitti. Evet arkadaşlar, biraz daha koydum arkadaşlar. Slime oldu. Gerçekten mi? Şuna bakın. Bakın arkadaşlar, şöyle. Bir saniye bak. Bakın. Ama gerçekten çok yumuşak oldu arkadaşlar. Evde denemelisiniz. Bunu da öbürki videonun linkine bulabilirsiniz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda da bu kadarlıktı.